Cek Dindau ni nomor 35 tadi, ma tantu di den. Nomor 35 bara, aden nek ka manarimo malam kini, nomor 35, 35. Yo kecek ang. 35 sia. Ah, ka jo, nah, cubo tanyo ka nyo tu. Tunggu lu, kama jo? Sasak wa. Sasak ka mano, meh? Teh, den caliak lah pondasi umah den ko lu ah. Pondasi umah lah siap, batu bata lah tibo lo sadonyo. Tapi pitih julo ka bae kini ko kalua ko mah. Den susun lah kayu den tu sinan tu dulu ah. Eh, kok untuang kok iyo ari kini ko kalua pitih julo den ah. Untuak panambah bali simin di den, den caliak tukang dulu ah. Apo nan kurang kati lai ko. Wah, apo nan kurang lai, Da? Bali simin ndak ado pitih lai. Tukang jo lah bautang. Ko gaji wak jo lah diagiah urang punyo umah tu, Da. Pi wak kajo jo urang nyo. Alah kalua, Da, tapi alun bajapuik lai. Ko lah kalua beko, unian tang ka wak deh. Adeh. Samalam-malam jo ari wak anta beko, Da. Ah, dih. Tambah samangaik wak karajo dek tu mandanga pitih ka kalua tu. Lah, Da, den tingga Da lu, Da, den ikin lu, Da. Ah, jadi, ko jo bana beko ha, tu, yo, kami beko ha. Jadi, samalam ari pakak udah antan, Da. Ah, dih. Cukuik adiak surang di hati, indak ka diganti-ganti lai. Hanyo adiak ka sampai mati, indak ka baraliah hati. Sabana-bananyo cinto, sabana-bananyo sayang, apo juo lai di nan adiak ragukan. Ni kama lah apuak tadi tu, meh. Nak buang tukang ni tolong ni dah. Manga dek anu ni. Uncu! Uncu! Apuak! Baa nak tarang au yo? Ah, ni. Manga ang buah namuan, dah urang tukang tu nan tolong bagarak tu ah. Ko mancaliak lubuak, ko lai baisi lauak ah. Iyo dari gadang ah. Lauak a nan cari tu mah, kamari lah ang ah, ado mintak tolong ka ang. Ado kecek ang ka ang. Tagak ang sinan gabuang jo kayu ah. Dek a lah ni namo ko ameh ha, ni buliah sanang aden bini ko doh. Deh, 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 den kina. Kamari lah, ado den, amuah ang kano. Kama? Ka tampek Ajo rindu ah. Ajo kama? Den antam, anu Ajo kama, Ajo kama. Aden kan yang tahu ni, den umban ang ka batang aia ko, ha. Tapi ijulo rindu ah, ado lah janji inyo tadi. Ijulo, pitih masak ni. Oh, pitih masak galak-galak ang dengan. Ah, pitih masak tu sanang ati den ni. Iyo, pitih masak. Deh. Kateh lagi nah. Deh, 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 kateh lo deh. Lambuik tu kayu ah. Ajo ma ko? Ajo, Ajo Wan tu ha, Ajo Wanda. Di ma umah eh? Di dakek, di baliak batang pisang tu ha. Batang pisang, ma batang pisang ko? Di rumah Tek Nian tu ha. Tek Nian, deh, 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 deh. Tunggu lu, ang dangan kecek den lu. Apo tu? Ang japuik ijulo ikin. Ang tanyo kinyo lo, lai jadi uni den limo ijulo. Eh, kan agiah den biko. Pitih tu tantu dapek lah, mamintak lo. Agiah den bali minyak Honda deh. Iyo, iyo, tangga sanggui den, wah, bagi ikang. Tangga mah, rancak je luncuang pak den nyo. Yo, capek lah ang bagi ikin rumah. Deh, deh, deh. Agiah minyak Honda ka deh. Yo, je lamo nang sinan. Dah kecil cara ka beko ah. Iyo, iyo, pailah ang. Deh. Sampai lah ni. Pailah. Deh. Wih lah, lah gadang taruang ko. Oh, ado tingga panennyo lai ko nak. Bisuak cari lah urang tukang panen ko. Aia kakaik bisuak ah. Lah bisuak lah cari urang lalu ah. Ini jaleh pulang lu. Urang ka mancari lo. Maya julo-julo je. Pulang cek lu nyo. Ndeh, lai di ma anak Tek Nian ko, ko ah? Bang Ajo Wanda ko ah. Ha, ko mah, ndeh, siko lah. Apo? Dah. Ha. Ado kaba sanak dah. Uni den tadi julo ah kecek tu dah. Julo nan, iyo, nan namonyo kini tu. Nan nomor bara kini tu? Nomor bara so cek uni den lupo lo den dah. Yo, urang yo lah banyak nan bayia, tapi uni. Nomor bara so uni den dah? Sia namo Uni yo? Uni Simar. Nimar. Iyo, Nimar. Nimar, oh. Yo, anak malimo kini lo, nomor duo. Oh, nomor duo nyo, Da. Yo. Lai kalua kini tu, Da? Lai. Paralu bana, paralu bana pitih kini. Eh, paralu bana. Ko, Da, ko dapek samalam patang jo ari ko jo, Da. Pitih ado sajuta dalam saku ni, Bang. Ko lai pitih sajuta. Eh, lai ado saku Da kini, Da. Yo. Eh, rancak bana mah, Da. Eh. Sabanyak ko nyo, Da. Tingga beko malam sajuta lai, Da. Yo, beko wak anta ko. Uni atau wak manjapuik? Wak anta je lah ka rumah. Oh, Da manta deh. Yo. Lah, kasih banyak, Da. Yo. Da. Samo. Ndeh, ancak-ancak eh, badak lai. Ni bali badak mah ha. Ndeh, bilo ka tibo badak ko, ko eh. Ndak saba makai lai ah. Eh, ado ante den siko mah ha. Ante, ante, ante ciko bini om kau den ko, ko mati ante ko ka den. Mangante siko ko. Mancaliak aia lalu ah, maleh den samo-samo aka den. Manga aia lalu ka dicaliak, ko pitih lah caliak nak ah deh. Pitih, pitih caliak, pitih caliak ciko. Utak den pitih den ndak ado, kecek den kompek kosong ah. Ndak ado pitih den ado di ko se kau taruih, maleh den caliak kau. Kau malala ge ko ah. Badak nabi ha, aku celak den lah sompiang ge sabalah ha. Mako pakai celak, celak sompiang lah, lah buntu, elok lah kau. Ancak-ancak ko den, mati ante ko ka den. Ndeh, sajuta jo julo Uni den imo, ini 2 juta tingga lo sajuta lai ah. Beko malam diagiah sajuta lai ah. Den minta jatah ka Uni den beko nyo, den potong pitih sajuta ko beko minta bali minyak Honda ya. Puak, puak, dari ma? Mete-mete surang. Aku cik lai anak bancantik lo ka den. Cancak ko. Cantik nanti ko. Eh, tapi celak lah tempang sini. Eh, jan disasobik celak lai, puak. Den lah payah mano naiak amuik den sak celak ko mah, celak se lai. Lah, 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 dek ante ko. Panik den, panik. Celak tempang setek nyo mah. Pakai di om den beko tu, ancak, ancak. Cantik emang kau. Ado emang cantik den nyo, dari lahia den ndak celak den cantik den nyo. Cantik. Dek apo mete surang tadi tu? Eh, aduh lah. Baa ko nak don? Baa tu? Ah tu, sandang sangaik ati nampak kini mah. Den ni mau jujulo tadi. Tu sajuta lah lagi akhirnyo. Jujulo. Malam lah sajuta lah kecek. Bajanji nyo ki malam beko cek dianta ni cek. Jujulo tu. Yang jo uda den. Uda ka ante mah ko. Yang jo uda Wanda. Oh iyo, jo anak Wanda, anak Tek Nian tu kan? Iyo, jadi mak awak mah. Oh. Baa lah tahu awak ko. Iyo, itu ni den sato jujulo tadi. Ni marah Tek ini. Iyo. Nomor duo ni den dapek isinyo. Tu, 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 tu. Pitih lah cukuik lah. Pitih 2 juta lagi sajuta nyo. Sajuta nyo? Iyo, suo tangah jalan lah tadi tu nyo. Den tunggu kemai doh. Eh, bisa dinakan ka mano? Lo ka mano? Bisa matai dia ya. Alah, Yan, teh. Ngaji ka ya? Eh, bolu ni deh, bukan pulang deh. Eh, Lek. Ini pitih kau. Iyo, dia lah nyo skincare mah. Ado ngecek. Anu yang mako, iyo, iyo, ngecek deh. Anu, mano lah? Iyo. Ado doh kacek tau. Tunggu, tunggu. Wak! Wak! Deh, capek lah kau, capek lah kau, ah. Wak! Tunggu lu, tunggu lu, tunggu lu. Ah, tu lah. Anu, mah, takana yang baliak. Iyo, takana tadi dia, mah. Salah ndak uda Wanda tu, mah? Salah, Pak. Ai, cek kecil ni dah, Yuni dah nemu kan. Indak salah tu, nyo namo den seharusnya kalua lu. Kalau namo ni den dah. Indak, salah tu. Ni mah tantu den, Kak. Aden suruh ni, apo yang mah tantu urusan den tu dah. Iyo, nak urusan tu, pitih juta nak. Alah. Itu baliak ni, ndak namo den kalua kini, ndak namo niang doh. Kakak. Iyo, namo den kalua dulu, puak, baru niang. Baru ni den beko tu, eh. Mangalo nyebut namo den kalua tu mah. Namo ante kiro, eh? Iyo, namo ante ko, ha, kalua kini. Ante ambiak pitih sajuta ko. Iyo, nyo salah mah. Ini ndak baa beko, baik. Iyo, iyo, beko lain sabiang ko ni salah namo kiro, eh, deh. Apo cilo den teh? Sajuta kan? Iyo sih. Eh, sisonyo ante nyo pi ka rumah jo ande beko deh. Tanang, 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 man, man. Ko pulang lu, ah. Kasih ya, buah cinta. Dadah. Dapek kita, guys. Skincare, skincare. Ini baa lah, Kak Nemo tu dulu loh. Ado si Etek Imar ni, ni gali mambayia, namo mambayia tu doh. Iyo, iyo, alhamdulillah, mah nak. Bisa lah, mah nak. Bisa. Iyo, alhamdulillah. Sorry, ni pun cak-cak lantai ni dulu. Iyo, den sedang kosong ni, paniang ni, paniang ni. Wak turuik se lah tampek bak uda Wanda lai nah, ambiak siso, eh. Iyo, capek, capek lah, capek lah, capek, capek. Da. Dari ma, Da? Sibuk, Da? Di balakang, ah. Indak, anu. Mancaliak palak tadi. Jujulo si Mar tu, Ado agiah lah ka den. Ari den maambiak siso kini kadang. Tapi keceknyo siso tingga sajuta lai, Tek, nak. Iyo tu inyo manarimo. Ma bisa Dinda nimo. Iyo nyo nimo, anyo inyo tu lah, apo tu, lah nimo jo jumlah lain lo lah, dulu pitihnyo, di pitihnyo lah agak banyak kan tu, lah mangecek jo tadi, lagi nyo ka awak jo julo ko. Iyo, ko nyo ka bangun rumah kecek ka awak tadi. Paralu pitih bana. Tukang sadang bakarajo lah. Iyo, udah, tapi nyo lah ndak amuah pado tu lah. Jo julo ko harus bauik an nomornyo nomor 2. Dinda nomor terakhir, nomor 35. Ndak bisa ka nomor 2 doh. Ngecek jo Nimar tu, di awak ambiak pitihnyo kamari lah sasuai izin Nimar. Ndak bisa doh. Dia lah anta pitihnyo ko sajuta. Inyo sajuta tingga pitih lai. Sajuta lo agiah tadi. Pitih lagi sajuta lah cari. Gilo kan pitih lai. Eh, iyo bana nyo manyuruah mah dah. Dia siapuak tadi lah sobok, dia siapuak magiah pitih ka awak dah mah. Ko caliak dah pitih merah-merah. Iyo, mah siapuak magiah tadi mah. Dah gede puak tadi. Sajuta dah gede puak, ado 3 juta lah kawan. Tu minta sajuta. Yo bana lah, beko jo julo kacau awak. Awak ketua siko. Sancak kok ka baduduto gati di uda, uda caliak se dompet wak ko ha. Beko gara-gara Dinda kacau sadolah ne. Yo bana ko. Iyo, iyo bana dah, iyo bana. Ko Dinda tangguang jawab ko ah. Iyo, aman lah tu. Beko awak ko ilang e pitih, Dinda tangguang jawab ko. Iyo, iyo. Ah, kasih dah. Yo. Kasih udah. Bye. Oh. Akhirnyo baliak. Bisa awak bali badak baru. Bisa skincare. Mak ko bali badak. Tapi ko badak. Kasih dah. Ih, bisa. Eh. Alah tu mah, pulang lah den lah, panuah sawah den lah, sadonyo ka dipikia mambalak ni mah. Apuak tadi den tunggu lah lambek bana, pulang dari tadi lai. Kamano malu ni pulang-pulang lai. Kama ni? Kama kecek ang den mancari ang tadi mah. Yo, ado lah tibo cacak batu rumah awak tu tadi, an ado ampannyo urang tukang tingga rumahnyo lah di sinto mah karajo. Kacang sinan ciek yo karajo den, jaleh karajo den banyak sangaik mah. Sawah kariang yo sawah ni. Ah, tadi yo, kini lah lai. Lah taganang baliak ni. Banyak. Eh, ndak jadi namo ni kalua do namo Dinda. Ni namo tarakhir kecek Dinda tadi. Ndak jadi baa namo we, kecek. Tah, ndak tantu deh kecek Dinda tu, inyo ndak pe cek ndak Nimar doh keceknyo. Di ma ketua tu ya? Tanyo lah pulang tadi, pala jaguang lah rumah, ampah awak tadi, awak lalu tu mancaliak rumah awak tadi. Tu, baa kecek tu, tu baa ko Dinda. Dinda suruah di tangah jalan ko tadi kecek. Oh, inyo dapek jo julo, cek nan namo Nimar kalua doh, ceknyo. Ayah ang ndak tantu dang, waang ndak tantu dang, do jaleh beko malam tukang ka dibayie lo dang ko ha. Yo, Nimar tantu di ado basuo Dinda, kecek namo Dinda kalua tadi. Sadonyo ka den agiah beko malam lah den janjian jo den mah. Baa ko inyo nan mandapek namo. Nah, tantu dia tu karenyo ni, tanyo ka Mak Jo Wanda, tu nyo di rumah, ampah dia tu, ah. Sini samak ati den deh, kunyo alah jaleh sado alah lah, beko malam lah den atur sado alah mah. Waang ndak ka tantu ajo ampak den mah. Cek Dinda, ni nomor 35 tadi, ma tantu di den. Nomor 35 bara waden nek, ka manarimo malam kini, nomor 35, 35, yo kecek ah. 35, cak, ah. Kok, Jo, nah, cubo tanyo ka nyo tu, ah. Tunggu lu, kama, Jo? Sasak, wah. Sasak ka mano, meh? Tunggu lu. Eh, jalan lah ka Jo, urang ko, ah. Jujur lo tu jadi, eh. Bah, jujur lo, tapi di, lah bagian ka Dinda. Baa cek, baa cek dah. Tapi kecek Imar, ah. Dinda manimo lah agiah ka Dinda tadi. Mangalo Dinda ka manarimo, aden ka manarimo lu mah. Inyo paralu pitih lo kecek e. Paja tu untuak ado pitih guno ye, celak mato. Yo, nyo keceknyo pado tu lo tadi mah Jo Wanda. Keceknyo Nimar ndak namo Nimar doh, kecek e. Namo Dinda kalua Nimar nomor 35, ceknyo. Waang mangecek pandai ang tadi ang tamanga waang. Nimar tantu dari Rimbe tangah jalan tadi suruah di den. Ma tantu tu. Ba carito lai den julo den ka malam. Tu lo agiah ka Sita tadi. Alah bagian lo, lah tibo lo pitih nan Jo Wanda tadi agiah tu, lah agiah lo kanyo tadi Wanda lah lunai tu. Tu baco ni maro ko lai. Ang agiah lo sadonyo pitih inyo, manga agiah inyo lah. Iyo, keceknyo namonyo, kecek lu namo ni mar lai, ceknyo. Bia lo ngecek ka Jo Wanda beko, ceknyo. Den turuik lah si Dinda tu lah, tidak lah ya. Turuik lah, den pai lah. Tu tukang julo antah baa mode. Wah, lah tega suruah ko doh. Baa Jo Wanda ko. Lebih heboh ni den ka den ko ah. Bang je lai. Iyo, dapek yo kandak dah kerja balai. Kini yo dah. Sana sini, sana lai, tidak nak bisa sasompiang celak dan lai doh. Sasompiang campak lai, nan rancak lah sompiang tu tak banyak. Eh, mahal kau ko mah, elok lah kau. Sana hati deh, dan siapa tadi sangat awak kicau. Elok lah kau, aku dah kau. Ni baa ceh den ko lai ye. Baa lai, awak cari Dinda tu, kok sanang jo ati ni, Mar. Nan kawanan. Bana ko sanang ati den, boy. Yo, den ndak takao den beko malam, boy, anu den kini lo ka mambayia sadolah ko. Iko si Dinda tu, tu, tu. Ih, mangano ka ado raso kami ko, ha? Inyo nan anu maambiak pitih Julo tadi, si Dinda ko. Ado nan salah ko, inyo magiah. Julo, namo ko, Puak? Kalian ancak-ancak ko. Ih, mangancak kami, Pak, dibali. Nanti kami. Jadi, pitih Julo sajuta tadi bali ni mano badak-badak ancak-ancaknyo tu? Baa lo kok kau nan ka manarimo Julo tu? Heh, mak alu, di alu nak. Iyo. Eh, jadi Andi Uni ko magiah kami tadi, Mak. Nak ado, ado ni kompor-kompor pandia den tadi. Ya, di tangah jalan ni inyo magiah tadi kecek am pakai lah di am tenda dulu, pakai lah dulu, kecek am, awak saksi nyo pakai. Patah ka dibabalian, masa dibabalian. Ado nan ka manarimo, baa kok kau nan manarimo? Anak Uni, Andi Uni sia ni keh? Ah, inyo magiah ka awak tadi, masa. Nah, ado, ado ni umbuah-umbuah tadi keceknyo. Jadi Andi Uni tu magiah ka den tadi, Mak. Iyo. Tapi indak kecek kau nan manarimo dulu ko tu sasak-sasak. Iyo, kecek ado wandang kecek iyo tadi dulu, di muko indak dulu, keceknyo ni mah tu, iyo, tak kira taan keceknyo. Tu yang baliak pitih di kuah. Adik etek yang salah tu, inyo salah. Inyo magiah ka den tadi, Mak. Akan, anu lah, ang mamakak, eh, wang. Oh, mantang-mantang ko ancak ko manarimo aden, mantuo tu terakhir. Eh, indak itu doh, Uni. Ah, adik Uni ko magiah ka awak tadi. Ah, tu kecek dah wandang, iyo lah. Eh, keceknyo ka den tadi nah. Nan ma nan sabana diang ge, eh? Inyo salah, inyo salah, jadi inyo salah, Mak. Alah ko. Makana kicuah ko ang sadolah, ha? Ngarang ambiak jami sinan tu. Anggota julo-julo kiro yo. Maka libuik yang dek kalau julo-julo dah. Cak baliak awak lai ko. Ko awak lah diamuak urang tu. Kutau namonyo. Cak lariak pulang lai. Ibu kancaknyo kau nampak den. Adik Uni nan salah nak den tu. Kalian aja anda tu. Di ma nyo nampak? Wah, ramai tu, wah. Ayo lah nah. Di ma? Lah, lah, cari aja anda, capek lah, capek lah. Aja anda tu. Itu aja anda lah lari lo tu, wah. Capek siko, capek nampak dah. Apa lah ni? Dah kau ni mau julo ni nanti. Capek lah ni, oh, ya, anda aja, wah, tu, wah. Iyo. Tu, wah. Tunggulah, lapeh lah jilbab den tu lah. Nama aku cari Dinda, Bang Wanda. Ini aja Dinda. Surang lah lagi. Surang lah ti lah lapeh lo, sadolah tingga den mati lah den ko. Baa den lai ko. Baa ka den lai ko. Tukang den beko malam ka den bayia. Sadolah. Baa den lai ko. Iyo, pitih tu, ah, alun ado. Bang Wanda, payah Bang Ujud nyo, ah. Ah. Jan kalah. Cuma kan kada agiah ni, yo, ko urang. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Baa nak baimbauan? Kancang bana tu lah, kancang. Sampai lah baru dah joa. Nanti mampu lah ni. Ah, tapi ni nak nyuruh dulu. Mesti jatuh. Iko malam ni julo ka den bayia. Cek, ai, indak ado. Mal, dia jual dia bayar tukar dia tu. Nanti julo tukang, eh. Adalah bajanji patang kalamari den bayia. Lah, tapi kau sekolah ke mana? Julo kan tu. Julo tukang den beko malam ka den bayia. Sadolah. Mak, aciden lai ko.